Unang hamu manguhumuhumi, asa unang hona uhum hamu. Ai panguhumonmuna i do siuhumononhon tu hamu. Parsuhatonmuna i do sisuhathononhon tu hamu. Aha ma pola paberengberengonmu silbaksilbak na di mata ni donganmu, ia na satiang na di matami ndang diantoi ho? Tung patut ma dohononmu tu donganmi: Ua, huumpat ma jolo silbaksilbak i sian matami, hape na satiang do di matami. E ho pangansi, jumolo ma umpat tiang i sian matami, dung pe i asa pingkiranmu manang beha pangumpatmu di silbaksilbak na di mata ni donganmi. Unang lehon hamu arta na badia i tu angka jurangga. Jala unang ma danggurhon hamu mutihamuna tu jolo ni angka babi, so tung dilotloti i dohot patna, laos humusor manaroso hamu. Pangido hamu ma, sai lehenonna do tu hamu. Lului hamu ma, sai na jumpangan do hamu. Tuktuhi ma, sai na ungkaponna do di hamu. Ai sai na manjalo do nasa na mangido, sai na jumpangan do na mangalului, sai na ungkapon do di na manuktuhi. Ai ise sian hamu jolma na mangalehon batu tu anakna molo indahan dipangido, manang na olo mangalehon ulok molo dengke dipangido? Gari hamu angka parjahat umboto mangalehon basabasa na denggan tu anakkonmuna. Lam Amamuna na di banua ginjang i ma so lehenonna arta na denggan di na mangido tu Ibana? Saluhut na pinangido ni rohamu sibaenon ni halak tu hamu, i ma baen hamu tu nasida. Ai i do pamusatan ni patik ro di hata ni angka panurirang. Bongoti hamu ma harbangan na gogot i. Ai ruak do harbangan jala lambas do dalan na tu hamagoan, jala torop do angka na bongot sian i. Alai na hopit do ia harbangan jala gogot do dohot dalan na tu hangoluan, jala otik do halak na jumpangan i. Jaga hamu ma angka panurirang pargapgap. Ai na ro do nasida mandapothon hamu marrupaon birubiru, alai anggo rohana di bagasan tung babiat panoro do. Sian parbuena do tandaonmuna nasida. Tung dapot ma putikkononkon parbue ni hau anggur sian bulu duri, manang antajau sian rimbang? Ai marparbuehon na denggan do nasa hau na denggan. Alai matua roa do parbue ni hau na so hasea. Ai anggo hau na denggan ndang tarparbuehonsa na roa, jala hau na roa ndada tarparbuehonsa na denggan. Nasa hau na so marparbuehon na denggan sitabaon do, gabe bolong nama tu api. Asa sian parbuena do tandaonmuna nasida. Ndada saluhut halak na mandok Ahu Tuhanna, bongot sogot tu harajaon banua ginjang i, holan angka na mangulahon lomo ni roha ni Damang na di banua ginjang i do. Ai torop do sogot di ari parpudi na mandok tu Ahu: Ale Tuhan, ale Tuhan, nda manurangi hami na hinan mangasahon goarmu? Nda hupabali hami najolo angka sibolis mangasahon goarmu? Nda lan angka ulaon na balga huula hami mangasahon goarmu? Dung i dohononku ma tu nasida: Ndang dung hutanda hamu. Laho ma hamu sian lambungkon, hamu angka na mambaen na so jadi. Asa na umbege hatangki jala diulahon, sipatudoson ma i tu halak na marroha na paulihon bagasna di atas batu mamak. Ia ro pe udan potir mangalantap pe tangkuju jala pur pe habahaba manondong bagas i, ndang na marumpak. Ai batu mamak do haojahanna. Alai na umbege hatangki, hape ndang diulahon, i ma sipatudoshon tu halak na oto, na paulihon bagasna di atas rihit. Dung i ro ma udan potir, mangalantap ma tangkuju, pur ma dohot habahaba manondong bagas i, gabe marumpak ma, pola tong marongso. Jadi dung sidung dihatahon Jesus angka hata ondeng, tarhatotong ma natorop i umbege podana i. Ai na marsahala do pangajarionna di nasida, ndada songon pamodaion ni angka siboto surat.